headquarters iphele kwi-Roman Church headquarters bahamba nawe Yesu kanikana apha phakathi ndangankotha kuthiwa kwawunosabela libizwa ngentoba i-Judgment Gate i-Doom's Gate khona apha phakathi kuleyo ndlela uYesu xa gqitha apho kuleyo ndlela kuleyo Doom's Gate waphinda uYesu wawa futhi okwesibili umntwana ifumene umntankotha uYesu kuthaqesiwe okwesibili kulapho khona ilihlo lakhe lavale kuvaleka ekhuzukile hayi ekuqaleni kulapho ngifela into ba kuthi waba kanobomi lakhuzuka ilihlo lavaleka ngathuma phezu kwaba belivalekile laphuma futhi igazi njengoba ngokulethatha isithaba sameva bahamba nawe Yesu kancikana apho ngabaza sabelo ukude ekhaya